Byddai Plaid Cymru yn buddsoddi 300 miliwn o bunnau mewn addysg blynyddoedd cynnar er mwyn rhoi cychwyn cyfartal mewn bywyd I bob plentyn yng Nghymru. Yn ogystal â bod yn dda ar gyfer ein plant, mae hyn hefyd yn dda I rieni. Mae diffyg gofal plant yn un o'r prif resymau pam bod rieni'n teimlo na allan nhw fynd yn ôl i'r gwaith. Rydym am weld mwy o ofal plant am ddim I holl blant Gymru o dan bedair oed. Gallai hwn fod y cam pwysicaf I ni a'i gymryd I cryfhau economi ein cenedl.